Selamat pagi penonton setia Sangalla TV. Hari ini saya berada di Tangko Mengkendek, Rante Dolok, akan menyiarkan secara langsung prosesi syukuran rumah tongkonan atau mangrara di Rante Dolok, Tampo Mengkendek. Mantap pemandangan. Oh, male mi lai. Male, sonda. Oh. Jadi komi sule le? Iya. Pambiang komi dako. Acara di mana lagi ini, Bos? Ini di Tampo Mengkendek. Acara tongkonan Puang Pagayang di Rante. Acara persiapan. Cek. Tabe' lako kita keluarga, belanna iate inan la marokko kurang. Jadi, la susi ke. Na pira-pira ki nene' te rampo, iato kita padadi to lima siunu tu boron, contona, boron kasera tu anakna, apa iatu inan la tala tallu ripeta. Oh, jadi siunu'na boro' sitallu peta. Iato jo siunu'ta jo mai bala, tallu jo mai, ko tallu la nala to. Kecuali penggaraganna. Yo, tallu duka la nala to. Dadi nandi takua, o samakan to, o mettoki, den nasang. Tasabara, tasigamu bamo lako. Yo, jadi nandi mo na den lanu wakku mual, o buda kan ta sama nasang, pullallo. Muyo malu tarap, tolu tingona bisa tadi maballaran nampa. Ke bisa nyalaki ongan don induk. Taponganni. Yo, nandina gara-gara inan susi te dipogau', tademo kecewa. Yo, saya te nasanga Pak Pendeta sama Ibu, sama mai. Nani pasirepuki te keluarga. Nandina gara-gara inan, anta bisa selama jadi Tuhan. Lokan ni to na, te dina kita ni, yang sana, itu rapo, te dina kita, keluarga nasangki. Pada mengerti bangamo. Kurre sumanga'. Iya. Berarti anu, tak rampung. Majasen. Hah? Bila rampung? Oh, ada pembaca sana. Oh. Kita spill-spill dulu tongkonannya. Batu ini nah. Ada silsilahnya. Enggak apa itu? Tunggu, tunggu. Oi. Ke situ dulu. Ya ampun, Mak Gincung, Mak Il. Indomaret liona. Tapi dia memang sudah mulai starting dari awal. Dia setting drone-nya. Kayaknya orang mau ke sini ya. Orange, orange. Masa sampai buat jalan pintasnya? Nggak mungkin lah ya. Oi. Apa? Yeah, of course, why? Pesanan. Tadi kan ada pakai air, ono. Ada nama Pongkali. Pongkali dari turunan yang mana itu Pongkali? Ada, ada Pongkali. Itu ada. Ada tuh. Pongkali. Nah, di atas ada Pongkali. Ini anu ya, dari dapur ya kemarin ya? Iya, ya. Bukan yang kemarin lagi. Apa ini? Oh iya. Ini Pongkali. Ada Toraja Tongkonan supaya tidak nampak. Iya. Nah, itu ada Pongkali di atas. Pongkali, Sibali, Petabo. Oke ya. Yang bukan sama Mama Peggy, lain. Lain lagi. Iya kan? Iya, iya, iya kan? Oh, yang anak perempuan. Iya, iya. Oke, sama-sama. VIP. VIP. Acaranya belum dimulai. Keluarga. Ia pinna mane lako pada te mi pia. Iki baine minna tae jamanna. Ia pia to. Puang Nek Pakiding. Ia na tae panna ke baine. Banyak kamera. Iya, belum kena. Kita punya keluarga Puang Nek Pakiding di sini. Sampai ke Piga Marangku kan. Kalau di sini keluarga Martinus Semangat. Pas kena ya? Ya. Nah, oke. Bisa kali tiro bisa langsung tuh. Iya. Bisa mo? Bisa di TV Sangalla. Sangalla TV. Oh, Sangalla TV. Facebook. Sangallo, Sangallo. Sola YouTube. Itu nah, lihat ke situ. Toraja Unik. Nanti dilihat-lihat Bapak di sana tuh. Halo. Nah, di sini keluarga Nek Uli. Halo, Jenggol. Oh, halo. Ia tapa isi matiroi ni ada anak pinana. Ya, gambaran pesanku kapelleng. Uli. Oh, sini keluarga Uli. Di sini keluarga Pong Ambe Ati. Masih kosong. Masih kosong tempatnya. Dia bawa tu. Ya, tu, Pak, karena den, ya, oto na la dolo tama. Iya. Iya. Anu, Kota Langit, Kota Langit, aduh, depan itu. Iya, iya, dolo. Sini keluarga Puang Nek Miring. Masih kosong juga. Ya, marah. Ini adiknya Mama Medi dari Tarakan. Tarakan. Oh, ya, Tarakan. Adiknya Mama Medi dari Tarakan. Tarakan. Mama Medi atau Nek Wari? Nek Wari. Atau Nek Wari. Oh, oke. Yo, hari-hari berikutnya Mama Medi tinggal di atas rumah. Oke, baik. Yo. Ya, jadi mantap deh, Pak Gawo, weh. Oke, mantap. Ada kurasi jobi bu kita pakai band Indo Toraya. Apa yang mau main? Pada kurasi buki masih berikan di Toraya. Assalamualaikum, Bu Merkel. Pada kurasi buki teke songkona. Iya, Le. Ya, masih berikan Toraya. Iya, masih berikan Toraya. Toraya. Oh, ya, rekan kita. Satu, dua, tiga, sana. Yang ke sana, ke sana. Iyo, iyo. Taruh di bawah di situ. Iya, supaya asistennya Kak Ompit ini yang mau streaming. Iya, asistennya. Nang lamolor kita. Ompit lagi. Makasih, Mas. Sakit. Mau dilanjut ke Mas ya? Tidak, dilanjut ke pandangan dia, Pak Manajer. Ko nang la tekor waktu mi kita ambe, Pak, ko nang susi to. Sudah. Oh, allo na ite la. Allo na ite. Tette pira, tette pira, Bang? No susi mi ya. Susi mi ya. Ketua panitia. Ketua panitia. Ya. Ini kumpa pendeta. Wah, nah, ayam anu. Ayam mau dipakai sebentar. Itu ya, Bapak ini. Oh. Ayam jantan duka, tetap bisa ngarga. Manuk sella. Iya. Itande duka. Tidak. Pak Pendeta. Iya, iya. Itu to ma'syuting nenek Ekur itu. Oh, begitu. Oh, begitu. Dari Sangalla. Nenek muda. Nenek muda. Nenek muda, iya. Ana bagaimana 10 kali dengan nenekku. Oh, oke, baik. Sudah bisa dipungkiri. Pak, itu to ma'dekorasi jong ibu, ambe ketiru turunna. Apa Bugis Toraya to? Boleh Bugis ya, Ro? Oke. Oke, baik. Oke. Jadi dalam ini, Pak Pendeta. Iya. Memang kan itu misa. Yo, yo. Itu anu, yo, kalian daripada ke sana. Yo, yo. Pokoknya standby satu. Apa sih ini dapat Bapak ini ate? Iya. Nasangken dia telo, nasangken lang-lang. Mana sepurin ate? Oh, male lo main ulah. Ada gadis-gadis. Oh ya. Di sini keluarga Puang Nek, apa di atas itu? Nek Sallolo. Ya. Oh, ini baru. Baru dua yang baru dua yang hadir. Baru dua yang hadir. Amin ya Rabbi. Anu, ya, sola Nek Pering. Ini masih kosong tempatnya dari keluarga Puang Nek Lendong. Wah, mana keluarganya ini Puang Nek Lendong belum hadir deh. Salam sama Pak Anton Palaklangan dari Tarakan. Oke. Di mana Kak Ompit yang selama ini jadi host? Ya. Lagi di rumah. Lagi tidak enak badan. Selalu berani, selalu berani. Apa nih, host belajar ini yang host magang, ya kan? Nah, di sini, Mas. Wah. Di sini Puang Lian. Masih kosong juga, belum ada keluarganya di sini. Ada. Ini pemandangan yang sangat mantap. Semoga Om Pit cepat sembuh supaya bisa lagi jadi host stream. Iyo, semoga cepat sembuh supaya. Salam sama Bapak Lia Ayub dari Parapa. Oke, nanti disampaikan. Iya. Pemandangan pagi hari di Tongkonan Rante Dollok. Woi, telepon terus. Assalamualaikum, selamat pagi, Bapak. Oke, selamat pagi juga. Tapi belakang ini. Tidak ada. Tidak ada pilarnya. Habis sih. Itu minta di Om Susan. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Mana kakak Om Pit? Om Pit lagi di rumah. Lagi kurang enak badan. Ini keduanya nanti yang mau di, apa misalnya tuh, di rok. Di doke. Ini keduanya. Ah, betul. Berapa host stream yang dari Sangalla Ati? Termasuk Om Pit, ya. Banyak. Banyak hostnya. Tambah-tambah, iya. Yo, anu, Mama apa, Tirsa. Tempatnya. Iya, Mama Tirsa tuh, anu. Papa, dia bukan lawan. Sangat happy pagi juga. Di sini tempatnya. Aduh. Celsar Manga. Ranggayanan. Di sini tempatnya nanti. Ranggayang. Oh, Ranggayang. Ranggayanan, namanya. Ranggayanan. Ranggayanan. Oh, Ranggayanan. Iya, Ranggayanan. Salah kita yang tak tahu. Iya, iya. Ranggayanan. Keluarga Puang Nek Sallolo, nanti di sini tempatnya. Semoga cepat sembuh Kakak Om Pit. Amin. Itu rantai darah yang pendek dekat kamar ini sama bungkus tangan tidak tahu. Anggaplah dekat, ada satu kecamatan. Ya. 10 kilo. Gimana? Itu yang ujung di sana, ke sananya, Ji. Oh, iya. Iya. Dekat kan, pinggir, Pak. Di atas, di atas, di atas. Halo. Halo. Kena. Bagus pemandangannya dekat sawah, iya, bagus. Di sini tempatnya Nenek Wari. Nanti tempatnya keluarganya Nenek Wari. Siapa yang kemarin streaming di Sangalla? Saya. Saya pindah lokasi lagi nih. Saya berpindah lagi dari Ibu Oni ke Tampo. Halo, Besti. Undangan belakang lumbung. Oke. Oke. Kembali. Jangan. Tidak aktif, Pak. Oh, anu, cek, cek. Tidak aktif, tidak ada datanya. Di rumah, ada bawa itu. Daripada ada di atas. Kita spill dulu pemandangan. Ini sawah. Jadi ada remon. Wah, macam aman. Sudah, sudah, sudah aman, toh? Iya. Selamat pagi, Nompis. Ini ada Sultan Makula. Halo. Wah. Kau punya Makula sebagian. Ngopi dulu, ngopi. Saya ngopi dulu, guys. Weh, anu. Apa? Oh, dengi dolo. Woi. Woi, kan SMP no, kenapa kau beda ya bisa? Kami nama lelaki. Maafkan saya. Buka alatnya tangan. Halo, cek, sound. G, G. Mobil tidak bisa lagi masuk. Ini kamera, ini kita nih. Ya. Oh. Foto. Jadi itu kita keluarga kami. Masuk den tas pink kau, Bah. Selamat pagi, Om Pit. Shalom. Acara nikah di mana ini, Om Pit? Oh, bukan acara nikah ini. Ini acara syukuran rumah Rara. Tongkonan di Rante. Rante Dollok. Ampo Mengkendek. Tomatuanta io mai anu, tumba karre, sengkara inan. Iatu kita kusiro te, wah, mana pada susi itu kumua, tala kita io mai. Ta siro lomo lalu. Nani nasang to ta nalengan peta. Tongkonan yang mau di Tolong. Na di Palimo sampai itu, sampai dan di Namale itu sampai mai. Lagi di rumah istirahat. Weh, inde to io minane tu puasan, inde to io makan, inde to io bisa. Wah, inde mo siambe sola, kamu rombongan inde to io peta. Io, inde to io, inde to io nino. Iti mo io, iti mo, iti mo. Oh, iti mo dao. Inde mo to io, inde na. Le, papa le, bana minggu ini te, terus, teman-teman dalam minggu asanya. Bisa kita taruh kosong, boko. Tongkonnya dari Pohon kelapa. Lah, nasingi, Pak, pande susun, no. Oh, no. Untuk sombanya ada. Toraja, iya. Toraja. Oke. Siapa itu ma'barra' nanti itu? Ma'barra'-barra'. Pokoknya itu ma'barra' dako. Ini ada 11 lumbung. Berapa? Kenapa pakai itu? Nanti, nanti. Mudah-mudahan sehat, Pak. Ya, begitu sudah. Opa. Opa. Ah, lari tuh. Opa melarikan diri. Melarikan diri. Ah, parah itu, Opa. Ah, tunggu. Oh, temi tidak. Hindi, hindi. Adiknya anu, adiknya Robin. Salam dulu artis andalanku. Abi. Di sana baru-baru lewat. Ini saya kenal. Mak Bobong, Mak Bobong. Oh, Pak Susan. Mantap, Bos. Oke, terima kasih. Ada di sana. Siapa yang cari Pendeta Ayub tadi? Apa nih? Oh, lesuk mai. Oh, apa ini ditolong? Tuh, ini ditolong. Patodok sama ini paling. Buka itu ulang, anu. Buka itu, doli na, doli na, doli. Ya, binting niyo man. Apa? Apa? Do to motoro. Koni mama angku marming. Lomo kong koni mama among ko marming nan. Lomo kong merokko koni. Do siapa no lomo kong merokko. Kembali lagi bersama host paling ganteng ini pagi. Iya, Om Rinus. Dapat dalam itu nilai, Om, ki paduku pagi sih dulu. Iya. Na doli aka, nanti ri doli. Ya, kita no pakai nal itu. Ada yang tiga, tiga. Halo, guys. Hai. Iya. Selamat pagi, Selamat TV. Oke, baik. Oke. Cuan. Halo, Tante, selamat pagi. Bagaimana kabar? Iya. Halo, Om, pagi. Sini, Om. Selamat pagi. Sini, sini. Sini, sini. Oke. Oke, baik. Om, foto dulu. Foto dulu. Jangan dulu, Om. Satu, dua, senyum, senyum. Om, Nenek, senyum kami, Nenek, terus kami. Oke. Yang kamu? Tuh, Nenek. Iya. Tabe' lako kita sola nasang, iate tedong sangmai bongi kinawa tang kinawanna. Dadi belanna bai makambang-kambang ki natiro, la to kita rapu da'di marutu bang lolo. Tapatundu dite. Kutole da'di marutu bang mai lolo. Alam kita oke. Tomatuangki tu makkita' mai inde tu dio. Mindanna to ma'kayu londong na inde dukamo te. Jadi kitole lako kita tu rampo da'mi taru' marupu lako den tu te paturanna tana. Den masia-siana. Kendaraan ke bisa tatahan tidak main. Satu rite, 5 mora menit. Teman suka apa, anak saja betul. Cek. Tabe' lako kita sola nasang, iate la masuka barra'. Saya menyampaikan kepada kita semua supaya ada perwakilan dari Tumbakare. Mesa. Iya. Jadi pada suruh to, itu masuka bara, ada perwakilan dari Tumpak Kare. Kurre sumanga' uda. Iya. Kisole na dulu ku bagi mai te patuan de maseriana. Tapatundu mi te massumba tedong saba' sangmai bongi tandung tette mo dipogau'. Iate tabe', iate massuka barra' dengki mani salah paham. Kumua mai denno anu iate apa iate, iate ada' budaya dilaksanakan. Sarani miki. Iate battuananna kumua diparokko iate, diparokko iate male mesti. Jadi tidak pernah habis dibawa. Jadi inda bawa ke keluarga ini tuh teh. Nene Stella itu kumua. Gitu. Masussa ke kami muane la massuka. Kami muane la massuka. Kamu kan je, inda kamu kita kan pulau mai anu ya. Oh, dalle te. Ayo, mira. Iya, Pak. Masussa ke kami muane la massuka. Tania tengana te kumua adenna turunta-runta lan tuyo tae. Bisa apa? Jadi iate barra' iate dao, ianna den ma'buang diala duka mati, na diba, dipatama pasallota. Barra' mangka disambayangi te sangallo. Mangka diperciki. Aganna matallo e, lima bisa e. Lima kita, oh. Jadi susi te assalamualaikum. Tontong balami parokko te sitama to, na massuko lako te lako sitama to, na massuko yo mete sitama to te te ya to na. Tidak habis. Yo keliling terus. Kami masuk hotel tu terminal. Tabe' kita rapu salanakan. Kitole tala kaokoran. Tapasundunni te disanga kumua massomba tedong. Iyo, nanti kalau kita pakai, baik, nanti listrik ke semua tuh. Mana sopir? Dari per setengah mati, kau boleh lakukan sini. Ya. Ini kau macam mana? Itu ini. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Ianna mekalomo iate otona terinde parke. Tabe', iyo. Iyo. Sinuki sapiri, sapiri. Na terinde te oto. Satu, dua. Lagi. Oke. Satu, satu. Jadi ianna tassu'ki oto, dipalako lako kita keluarga, tarapa' ma'dokko, napoana'tai to minaa to disanga massomba tedong. Nandi' tala lako lu jomai, jadi saratu oto sampai mai nandi' mo na mentama. Yo, patassu'ki te. Patassu'ki redon. Bani. Dia foto itu buka. Oh, iya. Bani ra. Bani ne. Nana apa mo detton na? Nana apa mo detton na tu catering? Panono ibu mo. Pataruami tu somba tedong apa mina? Allo te, te kasere mo. Satu, dua, tiga, satu, dua, masuk. Pataru. Ya, satu. Selamat pagi, Om Paul. Selamat pagi juga, Sultan Bangkelemo. Kasih lama-lama, kasih lama-lama. Kasih lama-lama. Ya, kasih lama-lama. Kasih lama-lama. Ayo, Pak. Halo, Titi. Halo. Keluarga besar. Kami tu nama-nama ini. Na sabara' dolo, kita rapi sola nasang tabe' miala kaokoran, tapasundunni te massomba tedong. Dadi iatonna to dolota iate massomba tedong, tette 6 sae lako tette 7. Situturang bongi. Pa iate takaronto'mo sa'bu bongi, Ketika ini mau kubilang mana nak, la dipaupu'mira totemo te. Kalau yang di situ mau bilang siapa nih? La kukua situru' kendekna allo sipanola langanna te pandaruma to paonganan. Hai, jadi dulu, jadi dulu. Hai, hai, hai. Kutole kupatibuka ulang randan dipudukku, kupatikoka kalu denden ko dingelaku. Sangmai bongi to kulla' mangka dipelendu', malillin mangka tabokoi. Nakuannang inde tedong kada napatuleranni. Pokadapi tempon dio oto'na, sa'bu'pi ka'nan tiparompongna. Pokadapi nene' kuponene', sa'bu'pi todolo kupotodolo. Pakukua tangkutiro pamata ulunna nene' muponene', tangkupemanta perupa patodolo mupotodolo. Tangkutandai bu'tunna katiumbaranna, ba'tu bu'tu lu damai ulunna salu kalua', tantu siulunna langi'. Lo'raka mai kumpulawanna padang, lo'raka mai lipu sarorena sanda kasalle. Dioraka mai kadellekan allo, dioraka mai kalangnganan kulla', dioraka mai kalambunan allo katampuranna masiang. Apa sama ri kupegarente tialling, pada ri kupegare tikaladun, kumadidente ki to sangka' taran lolo, disa'buki kumua to sangpetao ilian, belanna pada ditampa nene'ta dio mai Puang Matua, pada dikombong to dolo kapuanganta dio mai to tumampa rara'. Ditampa nene'mu inde tedong disanga Manturino. Kutolepa ditampa nene'mu inde tedong disanga Manturino. Mellao langi' panampa mala'bi'na Puang Matua, longsu' dikasua'ganna pa'kombongna to tumampa rara'ta. Unnola eranni langi' umpolambanan enda' to palullungan. Pasenga' ade' nene'mu inde tedong laen to dolo kapuangammu inde eanan. Mataku' ade' unnola eranni langi'. Umpolambanan enda' to palullungan. Mengkalomi daulunna langi'. Mengkara'pami dadi karopokna Batara Tua. Tonna damo ulunna langi' nene'mu tedong. Tonna damo dikaropokna Batara Tua, to dolo kapuangammu inde eanan. Langngan mele' metamba to turu rekke meane' meoli to tibantuk rekke to Puang Matua nakua. Koe, Puangnge, la ma'patumbana aku la ma'buang diapana. Inde tasiki tang kulamban inde sa'dan tang kuorongi. Panakua ade' Puang Matua do mai tangngana langi'. Koe, tedongnge. Tiroko sampena bulan to tumanang baraninna. Tiroko re'dena tasik kumbo'tokna bura-bura. Mumane unnorongi salu kalua'. Urrira kaliku mandalan. Ullamban tasik mapulu. Tonna lambi'mi allona tanda balo' Puang Matua, kulla'na toding rongko' to tumampa rara'ta. Lambanmi nene'na tedong, unnorongimi tasik mapulu, unnorong tang tallan nikko'na, tang tioton kaluntungna, tang bonak liku ara'na. Belanna napassakke Puang Matua lan tangngana tasik mapulu. Nara'pak-ra'pakki to tumampa rara'ta lan palesu bulawanna bombang tiraria. Tonna langngannomo mentangnga rantena, tonna rekkeomo mengkapadanganna, dio randanna tasik mapulu, dio biringna bombang tiraria. Natoliomi de' nene'na tedong metamba to turun meoli to tibantuk nakua, Koe, Puangnge, la ma'patumbana aku la ma'duang diapana. Tang dia'mo, la warimo, topomo, tang kumandemo. Apa nakua Puang Matua do mai tangngana langi', Koe tedongnge, tiroko tingayo boko'mu, saileko kanan kairimmu, au-au diong lombok, riu billa'-billa' diong se'pon, biang buntu do tanete, ari' ipare lan to uma, iamo la mupatobang di kollo, iamo la mupotammuan di baroko, kumandemi sanda mammi'na nene'na tedong, sola tinimbu marasa. Tu'tunmi lako to kalimbuang boba, tibantukmi lako to sakke malino, Tu'tunmi lako to pentombangan, to lako to kalengaran, torro melayo lili'na tedong. Tonna melatekmo dassi pangngala', lan gambarani kumarasi, umpatarru'mi kalikanna nene'na tedong, umpana'ta'mi kamarenna. Unnola buntu taraku, ullewan lombok ma'lako-lakoan, ranno-ranno ambo buntu, ambo longan tanete, lalan rayo anna tedong, pa'gulinganna eang. Tu'tunmi tama pangngala' tamman, tibantukmi tama to kurra manapa'. Tang mataku' napa ia tang dengan pengkalaya'na. Massikadang-kadang duri, massirintik daun kayu, nalumba-lumbai bonglong, natiattenni katimbang, nasa'pekki bua ue. Tonna lammo pangngala' tamman, tonna lammo pale sibulawanna kunapa. Pusami ade' nene'na tedong, kalilimi passiruanna, tang natandaimo ulunna salu kalua', tandung siulunna langi', tang natandaimo umbanna moeng bulawanna padang, kalendellekanna allo, katampuranna masiang. Iari ade'na randuk ditiro lindo nene'na tedong lan pangngala' tamman. Iari ade'na mula dimanta perupa to dolo kapuanganna inde kanae lan lipu mandalan. Robok ri bangun banuanna torro tolino. Malemi nene'na to sumpu manarang tama pangngala' tamman ungkolong bua simataran. Ke'de'mi to dolo kapuanganna pande paliuk tama to kakayuanna, umpassan bingkung liu wasa, ullelleng kayu ma'dodo mawa', ussongkan kalayan ma'kundai rara. Rampomi nene'na tedong ullepai pa'bulisakanna, unnurukki pantaranna. Nagaragammi pakena to pande sola tangnga to manarang. Nagaragammi bontona ulang sola to patuang lambe'. Naalami bontona ulang sola to patuang lambe'. Nasembanganmi ue sitammu ura'na sola to tallu bosongna, dikale'ke'mi nene'na tedong lan pangngala' tamman. Nakaririsanmi bulunna mayang, diupeulangimi nene'na tedong lan kurra manapa'. Diberususukmi sau' padang di Tiang, dibe'do katonanmi sau' engkok bulawanna padang. Tonna laomo padang di Tiang nene'na tedong to disanga Manturino. Sipebau pasangmi nene'na tedong bu'tu ri lipu kanae'na tombo kalimbuang boba, disanga Tonggo Matua. Tabellakanni sola nasang. Nene'na tedong mellao langi' disanga Manturino. Nene'na tedong disanga Tonggo Matua bu'tu ri lipu, sipebau angin, silanta' angin-angin, sipebau pasang, tang ditanda indo', tang ditanda ambe'. Sirampanan kapa', sipakulearan pa'sulean allo. Dadi tedong sanda rupanna, kombong kanae pantan ia'na. Nalolloanmi nene'na to manglaan, nataranakmi to dolo kapuanganna to mangkambi' karambau. Nene'na to mangla tedong bunga'na lan lino, a'pa' tau disanga Ningo-ningo, Beka Allo, Baso Bulaan, na Marijonda. Torro makambanmi tedong lo' engkok bulawanna padang. Langnganmi diborong-boronganni, rekkemi ditandung-tandunganni, disuru' bangunan banua, disara'ka papadirassa, torro paria unnisung pataran. Disuru' bangun banuanna nene' tang dilino lan banua Puang. Dialami nene' to dolona inde tedong dipakkanan suru'na bangunan banua, torro paria unnisung pataran. Disuru' bangun banuanna Puang Tamboro Langi' lan banua ditoke. Diala nene' to dolona inde tedong dipakkanan suru'na bangunan banua, torro paria unnisung pataran. Disuru' tongkonan layuk lan tallu lembangna, samba' batu lalikan. Diala nene'na tedong, dipakkanan suru'na lindo banua, torro paria, unnisung pataranak. Tontongmi diseossoi lan tallu lembangna, la diongna Ma'kale, lalanna mai Sangalla', la endena Mengkendek, landa' lako te allo totemo, lan te kulla' to marassan. Masiang sambu' tama talinga duammu inde tedong, tempon dio mai ka'nan tipaoto'na, masiang sambu' tama talinga duammu, nene' muponene', todolo mupotodolo, dadi kikua, tang kigaragan roko aluk ba'ru, tang kikombongan roko sangka' ma'posanga-sanga, sitoe tinting nene' todolota, sikande rodoan tempon dio mai ka'nan tipaoto'na, la kusinggi' moko tedong, la kusiri-siri moko kanae, la kutempe' moko sakean boko'. Kukua, koe, ke kutiro-tiroi lako, ke kupata'pai mata. Tedong maelo tanda, karambau tangla' palesummu. Tedong annan palesummu karua tanda-tandamu. Pantokomu inde tedong, tana' alang. Tana' alangna taruk bulawanna Puang Pagayu. Ulangamu riti bulawan, riti bulawanna to ma'rapu tallang. Kale'ke'mu pontolola, pontolola'na to ma'rapu tallang. Illokomu sissin bulawan, sissin bulawanna to ma'rapu tallang. Isimmu bissa bulawan, bissa bulawanna to ma'rapu tallang. Ulummu issong te'dek, issong te'dekna to ma'rapu tallang. Matammu koton bulawan, koton bulawanna to ma'rapu tallang. Talingammu raeng doti, raeng dotinna to ma'rapu tallang. Tandukumu inde tedong, gayang diarru', gayang diarru'na taruk bulawanna Puang Pagayu. Koe! Kalungkungmu sora pindan, sora pindanna taruk bulawanna Puang Pagaya. Guntu'mu eran alang, eran alangna to ma'rapu tallang. Lissemu bu'buku bulawan, bu'buku bulawanna to ma'rapu tallang. Tekken bulawan to ikko'mu, tekken bulawanna to ma'rapu tallang. Jarung bulawan to bulummu, jarung bulawanna taruk bulawanna Puang Pagaya. Baka bua pane'ke'mu, baka buana to ma'rapu tallang. Sepu' sulang tumabangmu, sepu' sulangna to ma'rapu tallang. Kaseda mararang to raramu, kaseda rarangna to ma'rapu tallang. Sundunmo lollong tedong, sapan lembang mukanae, siri-sirimmu sakean boko'. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Jadi, Kikua sa'bara'moko inde tedong. Sundun rongko'mu tibaen pa'kodingammu, dipilei langsa' dituro ta'ba. Kikua pendio'moko uai sangpindan, pemboremoko sakke sanggori-gori. Anna masakke anakmu, anna ma'tan pa'inawanmu. Padamo to malambe'na tu massomba tedong. Mamuju hadir. Tabe'. Rere mite manuk, la milampi' bulingko'na, milampi' to bunu pani'na, mipa'misai tama buku masiang, la disedanni inde to'do. Susi duka te tedong, iato ulunna dako', tae' milatepo-tepoi to, umba bangmo mipakuanni to, mialai pissinna dio mai, saba' iato ulunna dako' la kalebu iato, disanga sara'ka tonna to dolo. To dolo, diampa' dolo, ditiro dolo tu ulu tedong kalebu, pattuananna iatu banua iato mangka umpogau' kaperokan. Iate barra' la dipa'misa iammi ma'buang dako' tu rapu, mimangka ma'buang to, milendu' nalai sisidi' te barra'na nene', mipatamaraka sepu'mi, mipatamaraka kantongmi dako' to, misae lako to banua, bisa mipatama to inang barra', bisa mipalangngan lalan, nakorok solana, nasamembaka-bakana dio to banua, te barra' dako'. Dadi, la ipa'misa dako' to barra'. Dadi tabe' migere'. Patado-tadoi. Ya. Bane' bangmo miteko. Iyo, bane' miteko. Ianna mangka to, sitonganna te tedong la dirokko duka, pako belanna keterbatasanta mo kita to dagingki, tae' miki' tu bisa mangro, dadi ko tabe', ko tarere bangmi dako' batu tatinggoro. Iyo. Dadi, misa' duka to matuangki dako', paambe-ambei do ke dio do tu boko'na. Ambil jauh saja ya, karena tidak bisa di, silakan. Nah, ada darahnya. Tahan saja karena kita tidak bisa, ini tidak bisa kena kamera kalau ada darah. Halo. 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 Dari keluarga Puang Tulang. Tolong di-spill nama-nama keluarga yang tertulis di alang masing-masing. Oh ya, sudah tadi. Ah, kenapa? Nanti diulang lagi. Ayo. Tapi sudah tadi. Ceritanya dia dulu hampir. Dia tunggu karena ini ada Ada darah. Jadi kita ambil jauh-jauh saja. Dari keluarga Puang Pakiding. Jangan dulu bertinggalan. Kita ambil mengerti ya. Ambil jauh saja ya, karena tidak bisa ya. Acara ini karena ini ada kerbaunya mau dipotong, tidak bisa kelihatan darah, nanti kita di-ban itu. Ambil jauh saja, nanti kalau selesai baru kita. Selamat balik buat semua keluarga. Oke. Ya, itu kamu ini ya, paling kamu. Oh. Siapa? Hostnya bukan Om Pit ya, bukan. Ini host magang ini, lagi magang. Kita spill orang saja dulu karena ini ada darah di sana. Ya, boleh spill. Ini dari keluarga Martinus Semangat. Hai. Songkomo. Tuhan Yesus keluar. Oh, gina. Sila. Lendokan itu. Oke, tunggu dulu ya. Ini keluarga Nek Uli. Kenapa? Oh iya, Kak. Waktu, waktu, waktu diburu. Kapan tangan pun. Sampai mi. Lo bawa nalikan yang tangan lo te. Tadi yang mau screenshot itu. Kecuali ulunna direrelangan na ditoken di silakan di-screenshot 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sudah. Ulunna manna. Sudah screenshot kah? Ulunna ditoken di tedo. Tunggu dulu. Nah, lato to matongkonan kare sisi yo mai. Makasih kehadirannya. Oke, sudah, sudah di-screenshot kah? Mana Apriana Rantelino. Sudah mi? Oke, sudah ya. Tabe. Kami harus satu. Keluarga Puang Ambe Atti. Aduh, baru-baru tadi. Sama-sama. Pakai di mana sih kita lagi lah, kayak berurutan. Iya, bunyi. Bosku ini dari Sangalla. Oh, masaki raka Om Pit? Saki. Sehat. Om Pit lagi kurang sehat. Iya. Ini keluarga Miring. Miring. Keluarga Miring semua. Sebagian yang datang. Mereka diminta malam. Mereka. Nah, di sini keluarga Puang Ane' Atti masih kosong. Ini masih kosong. Anu. Bego ibu na ya mayo. Di sini Puang Ane' Sambara. Keluarga Puang Ane' Sambara. Puang Ane' Sambara. Ore, tanggunganmu tu papa'ina ke didake masuk na tadi tu ulu manuk. Ya. Jadi pada tu itu manuk ini tu ni mere itu manuk ke, na juga. Di kandian. Ini dari keluarga Puang Ane' Sallolo. Sallolo. Itu sana namanya Jaden. Jaden, anaknya siapa? Pak Pulwan, Ibu Pulwan. Pulwan. Iya. Oh, iya, anaknya Ibu Pulwan. Anaknya Vivian. Oh, Vivian. Oh, saya kenal. Iya. Anaknya dari Tokesan. Iya, suaminya dari Tokesan. Atto. Cocok. Itu salam sama Tokesan ini. Iya. Judian. Potong. Iya, iya. Ini semua. Ini dulu tahu. Kasih dia bapaknya. Oh, ini ya. Lihat nanti bapaknya. Selamat pagi. Selamat pagi. Pagi, pagi, Atto. Kalau pesalam itu nenek lah ya. Ini dari keluarga Nek Lendong. Oh, ini keluarga Nek Lendong ini. Masih baru bocil-bocilnya yang datang. Oh, di mana? Oh. Salah tempat raka. Ini ada pohon besar ini. Pohon cendana. Kayu cendana. Kayu cendana. Cendana. Ini masih kosong tempatnya ini. Keluarga Lian. Oke, mana keluarga Batik Batak lagi? Sana akan berarak masuk di halaman tongkonan. Kita sumbul. Salam dari cucunya Puang Kepala Randanan di Bandung. Oke. Puang Kepala Randanan. Sementara disusun lettuannya untuk masuk di halaman tongkonan. Ini pemandangan di sekitar tongkonan Rante. Dikelilingi oleh sawah. Ini pemandangannya dari sebelah kanan tongkonan. Inilah situasinya. Ada 11 lumbung, 11 lumbung berbeda. Salam dari Lana Pungkakar. Oke, nanti sampaikan ke keluarganya Pungkakar. Di sini ada dua tongkonan. Yang satu Ini kayak rumah, apa ini? Bus stand, apa kayak ini. Ini ada juga tongkonan di sini, ya. Ya. Ya, ya. Spill masing-masing restoran nanti, Mas. Oke, nanti di-spill kalau sudah masuk. Ya, ya. Salam dari Manado, cucunya Nenek Teo. Nenek Teo, Nenek Teo yang, oh iya, penting. Ada anaknya. Kalau saya ketemu Mama Teo baru saya sampaikan. Nah, ini situasi sekarang sementara dalam persiapan. Salam dari Batualu. Oke. Kabar merampak, salam dari Batualu. Salam dari, ya. Salam balik dari Tampon, Ober. Iwan Tasik Pakiding. Kayak tidak ada. Oh. Orang Mak Bubu. Ini namanya Mak Bubu. Menyapa. Oke, salam. Terima kasih sudah hadir. ilang rande gayang tarapang. Bennilang pinamili. Bennilang pinamili. Bennilang. Bennilang pinamili. Iato kita sampani to tedong, iato lungalan tedongmi. Kena mangan ke dua, kena mangan ke. Namanya, ya, Mak Budi. Iya, itu loh. Kere di dolo te. Kere di dolo te. Lalu kita keluarga, rapa mo te bumi, tasadiamo, tapatama leppanta. Waktu te. Ta, ya to mangole, patama te, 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 te. Puang Sambaru. Toyo, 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 pati gorekke. Inde toyo. Oh, pabukai sate. Inde te. Inde te, pati gorekke. Korno barang. Oh. Masuk bukan dulu, Tante. Oh, Bondoro Manga. Oh, ini. Payongi, payongi, payongi. Payongi, te. Payongi, payongi. Nanti pada itu, payongi. Pasti bayar. Payongi, payongi. Ale, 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 mana? Mulai loya. Kasih buku. Ini pertama. Kami. Halo. Bapak Intan. Sebelum Pak Intan, oh, Pak Intan. Bisa, Mas. Awas. Awas. Masih, masih, masih. Masih. Oi, maju, adekki. Dapat dia putar jalan dulu. Minta tolong. Kamu disuruh minta tolong. Tan, Tan, tak boleh, oi, oi, Tan, ni, ni, naik. Oi, oi, Tan, ni. Oi, oi, oi. Halo, halo, nek ketua. Nek ketua. Nek ketua. Tabe' kusampaikan di sini. Karena saya dari Tantang, saya main rumah ini karena terlalu tu antara pemerintah dengan tondok. Karena ianna tae' nadaftar lan te Lambu Besar, tae' nabasa. Jadi kukua lako kita keluarga, tae' na berlaku tu masoyo. Karena la serobot tau mai. Saya mau melapor tu kepala. Jadi la kukua lako kita sola nasang, rampo inde tarampakna Puang Pagayang. Daftar mai ka Lambu Besar, kemarin dibasa. Jadi saya ini daftar, maaf saja. Tabe', tadaftari. Kami daftar lako pos.